Dimapur Municipal Council Employees Union tai khan 4 moina laga tangka napa nimite aji strike kuri kena peaceful rally thakishe Old DMC Office Dimapur te. Rally ja homoi DMC pra 3 moina laga tangka tu August 20 agete dibole assurance dishe, kintu employees khan namani kena kali Wednesday te bi strike kuribo koishe. Ahibi ground report sabo reporter Adona logote. Ami khan laga pay tu thik di dibi, SMS aha pichete ami khan gari ulabo, nohole man tai khan bi janibo dibo. Etu 20 tarik tu ami khan rukibo naparibo. Ghor malik pra kita ase de etia. Hornbill TV etia Old DMC office te ahi kena ase, aro aji ki nimite yate moi la piche te jama kurina ase koile tu DMC employees khan tahan etu tahan ke salary nadia nimite tahan etu pending salary khan tu release kuribo lage koina tahan etu demand kuri kena etia aji tahan etu protest kurina jala ase. To apni khan etia banner te bi dikhibo paribo. Tahan etia ki demand kuri ase koile tu yate apni khan banner te dikhibo pari ase EPF, gratuity aro other benefits. DMC employees khan etu demand kuri kena DMC Employees Welfare Union khan mohan jani paise more than 400 employees khan etu tahan salary napa nimite etu jaldi release kuribole tahan etu demand kuri kena ase. To apni khan jana nisna mohan jani paise ki tahan etu 21st July te hoile to DMC CEO ke bi etu within 7 days te etu pending salaries khan tu release kuribole tahan etu chiti likhi na ase. Kintu within 7 days etu tahan mangya laga tahan pending salaries etu nadia nimite no pay no work koi kena aji pra pujor pra suru kuri kena Dimapur tu gunda suru hoise. Kile gunda suru hoise koile tu sanitation workers nohoile bi yate establishment khan tahan la kam tu cease kuri di kena etia tahan etu demand kuri na ase aro etu opor te bi tahan protest kura la opor te bi placards khan te bi apni khan dikhibo paribo. Tahan cameraman apni khan ke visuals te dikhai di ase. Placards te etia apni khan resentment dikhai dia tu no pay no work. Salary nadise koile tu kam nakuribo koina tahan la kam bi cease kuri kena etia yate Old DMC office te ahi kena tahan la resentment tu dikhai dia laga apni khan dikhi pai ase. Written pra, kagos pra, chiti pra likhi kena ami khan ke assurance di kena ase. Etu hisab te ami khan executive khan aru ami khan office bearers khan, senior staff ekta duita ami khan olop mon milai kena ami khan resolution pass kuri kena ase. Tate apni khan bi etu thik ase koi kena koi di, koi na apni khan ke request kuri ase de. Etia age te koi nisna apni khan, ami khan 3 moina tankha noile nolobo koi thakse na. Hoi na nohoi? 3 moina lage koise to na? To etia tahan etu moina 20 tarik te, etu moina 20 tarik te 3 moina tankha tu hali dibo koi dise de. Buji jaise na? Etu ekta clear hoi jaise de. Ami khan la staff benefit etu khan bi ami khan tahan ke request kurise, tahan pra October pra shuru kuri kena etu la bi streamline sob system te ani dibo koi kena etu bi koi dise de. Aru 3 number tu ami khan staff khan use kuribo karne etu bi tahan ke koise, tahan etu bi ami khan ke September moina pra ami khan ke ki la kote pathabo lage, etu ami khan ke tinta demand mangise, tinta bi ami khan ke jawab dise, aru ami khan tahan ke bi thanks, aru etu moina te ki hole bi etu tankha ta pai jabo koina apni khan ke koi di ase. Thik ase na nai? To aji pra ami khan etu aji nisina enika kam nakuri kena bon kuri kena thakise tu na. To kali pra to kam kura shuru hobo, office bi khola shuru hobo. Thik ase na? To thik ase de. Thank you all. Aru nadise koile to ami khan 20 Oi, rukhibi. Ami laga bhabana ase. Era children ase to. Ami laga bhabana. Account te poisa na rakh to kam nokoribo. Account te na rakh to kam nokoribo. Etu ami khan etu children pra koi ase. Hoi na nohoi? Etu children te na rakh, account te na rakh to kam nokoribo. No pay, no work. No pay, no work. Ami khan toh, apni khan bi bhal para bhabi de. Account te naha toh etu tu nakobi na. Ami khan bi ta khan ke request kurise, ta khan bi ami khan ke request kuri ase toh. Aru etu hisab te ekjon ekjon ke ami khan milap kurina thakibo lage. Ta khan bi nadibo koa nohoi toh. Hoile bi dibo koa ase. Aru jodi ami khan 20 tarik te, bhal para huni de. 20 tarik te pa nai koile toh ami khan ita ki kuri ase etu nishina kuribo. 20 tarik toh bishi deri hoise. Dei. Ekta kotha kobo. 20 tarik hoise. Etiya 4 tarik, 5 tarik hoise. Ami khan TMC ke, ha, manu pura ghor pura jitai ase. Ha? Ghor pura jitai ase. Ghor pura jitai ase. Bacha khan school laga, school laga jitai ase. Jodi etu taka nadia tak, ami khan toh nokoribo, gari nolabo. Kintu apuni, oi, sir, apuni koa toh moi khan kati dia nohoi. Apuni etu beya napabi. Hoile bi ami khan sabi. Etiya loan lobo. Tar mangise, manu logot tar mangibole jaile. TMC ke toh biswas nai toh. Apuni la TMC ke toh etu koi, etu para ami la salary dibi, piche te ami kam kuribo. Etu apuni ki beya pa la kotha koa nohoi. Ha? Etu para ta khan koa tak, nadia tak toh ami kam nokoribo. Etu ase. Ami khan toh gari nolabo, sida sida. Etu din pore kam. 7 din, bisi eman din pore time bisai na ase. Aru kiman din ami khan toh nolabo. Ami khan gari nolabo. Ami khan, apuni khan bi koi kena, ami khan sob staff toh sob manu bi dikhi pa ase. Enika koi kena ami khan bi para toh apuni khan karne ki kurile bhal hobo koi kena ami khan bi para toh ki kuribo paribole koshish kuri kena sob staff karne ami khan koshish kuri ase de. 58 lakh la kotha nohoi toh. Ami khan 400 plus staff ase toh. Toh tahan bi crore crore ami khan ke tankha dibole la ase toh. Ami khan pabole la ase, ami khan mangi ase. Toh tahan bi nadibo koa nohoi, di dibo. Sir, hoile na, 1 week above tahan ke time dise toh. 1 week above time dise toh. Etu sai nohoi, bishi sai ase. Etu karne ami khan bi apni khan la dukh buji di ase toh. 1 week above tahan ke time dise. Present time dise. Hoile aji etu din ahibo tahan toh. Etu karne morom pra apni khan sob dukh te ase, sob gussa te ase. Apni khan etu, apni khan bishi khushi pai. Apni khan iman ta concern kura. Hoile bi, amar la kiman tu ase, salary than dibi, kam kuri. Etu bi, manu khan bhara jaga khan, malik pra, etu case kuribo etu ram ke. School bacha ulai ase. School fee nidia pra. Etu ki kuribo? Salary nidia tak to, ami to kam nokuribo. Etu ase, sir. Moi apni khan laga CEO ase, apni khan sob jani ase. Etu karne moi toh apni khan laga side te ase, apni khan toh janibo lage. Staff khan dukh hoile moi bi dukh pai. Apni khan kiman mon dukh ase, moi bi mon dukh ase. Etu karne 2 days moikhan apni khan nimite meeting hoise de. Councillor khan logote bi sob mati kena moikhan eke logote bar bar meeting loi loi kena moikhan ekta solution apni khan karne banai dise. Etu bhal para huni lobi, moi apni khan ke ekta ekta para apni khan ke koi dibo de. Bhal para huni lobi. Number one, hoi, apni khan salary napai kena bishi dukh pai thaka tu moikhan bi homabole napare moikhan bi. Moikhan bi mon dukh bishi ase. Etu karne apni khan huni lobi. Mon tu sorom kotha ase to moikhan bi. Etu karne apni khan la demand hisab te. Please, please. Hunibi na? Apni khan la demand hisab te apni khan 3 months tu immediately salary tu release kuribi koise. Number two te EPF khan, apni khan pension benefits nohole dusra ki ki benefits pabole ase, etu khan timely, regular deposit kuri dibi koise. Etu bi moikhan thik ase. Aro number three te staff khan Duty te use nokura khan to apni khan use kuribi na koise, moi khan use kuribole ase. Etu karne number one to 3 months to kali bi dibo pare, porsu bi dibo pare. But moi khan apni khan logote request kora to 20, 2 0, before, on or before 20 to apni khan ke etu clear kuribole moi khan decision loise. Etu to promise ase. Aro number two te, by October apni khan laga benefits ki ase sob clear kuribo aro regular hoi jabo. Number three, by end of September, staff khan etia sob duty te apni khan he pathabo. Dusra bahar manu ekta bi napathabo. Etu karne apni khan laga demand tinta ase, moi khan para tak to fulfill kuri dia ase. Etu karne apni khan logote kobo mon ja to moi bi apni khan logote ase. CEO aro moi khan, apni khan to same ase to, moi khan same staff ase. Etu karne councillor khan logote bhal para request kuri dise, tai khan bi manise. Etu karne at least etu to eman tak to moi khan bi cooperation di kena tai khan ke, tai khan para decision dia nishina, promise dia nishina, moi khan apni khan logote promise dia nishina, etu rukhi kena. Jodi moi khan apni khan ke by 20 para apni khan la clear hua nai koile to, etu to apni khan moi khan logote bi jabo pare, aro apni khan strike bi continue kuribo pare. Hoile bi moi khan etu tu fulfill kuri dia ase de koina, etu apni khan lo request kuri ase. Etia tu kali para, kali morning para nijor nijor kam tu ki ase, jai kena kuribi. Aro moi khan promise tu narakhi koile apni khan ahi kena moi logote office te, moi logo office ahibi. Bhal para ahi kena moi ke apni tu tine tu koise ki hoise koina hudibo pare. Etu karne kali morning para moi khan nijor nijor duty bhal para sincere para aro rededicate kuri kena moi khan karne opportunity bhal ase de. Apni khan laga streamline kuribole, staff nimite streamline kuribole, bhal kuri dibole, ki ki etia biya ase etu kuri dibole apni khan ke moi apni khan logote appeal kuri ase aro apni khan ke etu promise apni khan logote dia ase. Etu karne morom para etu apni khan bi kotha tu bhal para loi lobi aro wait and watch. Moi khan ke, moi khan ki promise dise etu apni khan bi rukhi kena hosa na mesa ase etu sai sabi de, etu koi dia ase. To apni khan dikha nisna aji pujur pra yate Old DMC office te DMC Employees Welfare Union khan itu strike kuri kena tahan ke salary pending thaka laga clear nakura nimite tahan itu strike kuri kena aha nisna. Itya mohan alop age te DMC laga CEO logo pra mohan latest update itu tahan demand kura laga tu 3 months laga salary tu hoile tu on or before 20 August te tahan itu clear kuri dibo koina itu assurance di kena ase. Kintu yate itya yate ahi kena yate workers khan logo aro employees khan yate tahan laga mojot te itya kotha namila laga mohan jani pa, kotha namana laga mohan huni pai ase. Kile mane itya tahan laga executive members khan tu DMC khan pra ki assurance dise, 20 August age te itu 3 months laga salary tu tahan clear kuri dibo koa laga opor te itya tahan laga mojot te kotha namila laga mohan itya huni pai ase. Tahan kunba employees khan tu koi ase ki itu salary tahan ke clear nakura tak tahan tu kam nakuribo koi kena itya tahan la mojot te bi itu ekta kotha namila laga bi mohan huni pai ase. To yate employees khan bi ase aro tahan laga office bearers khan ke bi tahan itu koi ase. To tai khan, to apni khan Yes. Acha, apni khan laga mojot te itya kotha namila la huni pai ase. Ekdom namile na ase. Mohan to ki masa kobo? Mohan ki masa kobo de? Mohan itya salary clear bi nohoi. 3-4 months clear nohoi na ase. Tate opor te mohan over to dukh tuli to nakole hoi jabo. Dukh mohan dukh tuli to kuli na pare, ki misa kobo? As a government service, mohan tuli to government service ina bi kobo na pare, sorom bi lage. Hole bi sabi da. Salary pa ase kona, kiman pai? Olop bi pai. Manu nishina, alag department khan nishina, 30, 40 pa nohoi. 15, 10, 15, 15,000 ina pai. To ghor te maintenance ki kuribo? Tate 3-4 months napai hoi jai. Tate mohan kina kuribo? Ghor tera, ghor la tera paribo na, ghor tera paribo na, etu la bacha la sabo na ki kuribo? Education na, ghor la education na, bacha khan education na, etu unbelievable. Ya to moi sita ko. Etu to bishi naparibo jaise mohan na. Acha, to itya DMC la CEO pra koi ase, 3 months laga salary tu on or before 20 August te clear kuri dibo koi ase. To mohan etu to, mohan to etu to namane. 4 months to mohan etu lage. Ki karne moi, acha, alag department ya to napai, napai na hole bi to 4 mahina, 5 mahina napale bi tahan to at least to Pai jai to, full pai jai to. Hoile manu TMC khan to etu napai to. Napai, napai na pabo. Only kunu rokom 1 mahina la pabo. 1 mahina la pa to moikhan kina lo khor jilabo paribo. Taki bi ami khan para koa to salary to dibi, ami khan kam kuribo. Kile koile apuni khan to ahise, etia ami khan logot kotha kuri ase. Hoile bi salary nadia para ami khan to manu khan to school laga hoile bi, ghor bhara te hoile bi, thaka khan ghor bhara malik bi khichai ase. Na? Na? TMC ki to staff nathaka hoise, staff sanitation ase. Sanitation khan kam nokorile to TMC to eku nai to. Sir, apni khan pra already demand manga nishina CEO pra reply dishe to. Etu 20 tarik to ami khan rukibo napare to. Before 20, on or before 20. Na, etu iman din rukise koile to ami khan to bacha khan ghor family to kot jabo ami khan? Ghor malik pra khichai ase to etia. Moikhan to salary nadia tak to kam nokoribo. Nokoribo, etuye ase. Oi. Ek bar te hali dibi, etu pichete ami khan kam start kuribo. Kali para gari ulabo. Poisa nedia tak to ami khan nolabo. Kiman din dukh pabo? Kiman din dukh pai thakibo ami khan? Are 24 te, July 24 te meeting kori kena tai khan ke information dise, 7-8 days bhitor te bi kam kora nai. Are etia he, are 20 koi ase. Are aji 5 tarik ase, 15 din ki koribo? School fee halibo no, ghor bhara halibo no? Are bacha khan ke kun sabo etia? Naparibo to etu to. Etu karne para tok to ki ki hoile bi councillor khan aro CO khan kotha kori kena ami khan laga pay to thik di dibi, SMS aha pichete ami khan gari ulabo, nohole man tai khan bi janibo dibo. Etu kotha ase. Dusra kotha to. Nai, nai, hunibi na. Ekbar hunibi dei. Ami khan aji la agitation kura tu, ami khan solution tu pa nai. Ami khan anise, hoile bi apni khan demand tu apni khan mon tu puncha nai. Etu karne general ami khan staff pra general house pra etu ta namane, ami khan aru kali bi agitation jabo. Etu karne kali aru ami khan same office timing te ami khan etu agitation tu start kuribo. Aru ami khan kali tu ju hoile bi ami khan bi apni khan la kotha huni ase, apni khan bi ami khan la kotha huni kena ami khan para tok etu la jamala tu ami khan jaldi solve kuribo koi kena sob ke apni khan ke anurodh kuri ase. Aru ghor te jai kena sob manu bhal pra thanda dimag pra bhabna kuri kena ami khan office karne ki bhal hobo etu kuri di koi kena apni khan ke sob ke request kuri ase. Aru lastly, I want to thank all the media fraternity. Ete man gorom din thakise. Hoile bi apni khan phujur 8 baji pra ahi kena ita tok bi enika ami khan man dukh kuri kena ami khan ke mil milap kuri kena cooperation dia karne media khan ke bi apni khan ke bi bishi thank you ase. Thank you all. To itu ase, aji laga agitation tu hoile tu DMC Employee Welfare Union khan itu alap age te DMC laga CEO bi ahi kena itu assurance on or before 20 August te tai khan laga 3 months salary tu clear kuri dibo koa laga assurance tu hoile itya general yate employees khan itu namani kena jua kali ahibole kali bi aro tahan itu tai khan laga strike aro tai khan laga agitation tu aro continue kuri kena jabole laga tahan itu koi kena ase. Itya aji tai khan itu DMC employees khan itu strike ja nimite moikhan laga town bitor te, moikhan laga town bitor te letra jabra khan bi sob pile up kuri kena itya town te bi bishi letra hua laga bi moikhan dikhi pai ase. Kintu itya tai khan laga itu demand tu hoile tu 4 months laga salary tu hoile tu joldi tai khan itu release nakura tak tai khan itu agitation tu aro kam tu join nakuribo koi kena tai khan itu koi kena ase. Kali bi aro tai khan itu agitation tu aro continue kuribo. Kali ahi kena kinika DMC aro yate employees khan majot te kinika fasla lobo itu bi moikhan aro kali tai khan agitation jala opor te bi moikhan aro update kuribo. Aji nimite mane ase, moi Adonai Re with camera person Johnson, Hornbill TV, Dimapur.